Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tiani tiangane ku Russia, kumanso ku Gaza, kumanso ku Cambodia ndi Thailand. Finally, ku Thailand sitichero chifukwa ndi pano pa ma negotiations kukambirana nkhani kuza ndi ceasefire zayambika ndithu kuchitika ndipo ndithu akuluakulu akumana akukambirana kuti kodi titani, kodi vuto ndi chani, kodi ABCD. Nde kumene kuku ndithu pambuyo pakuti anthu okwana 2000 amene achoka malo mabodi amene momo akakhala kwina ku matenti kumene akusowa ya manyumba chifukwa akuona zoti mmenemo akakhala mmenemo chiopsezo chilipo chambiri nde iwowa ndithu panga evacuated. Nde anyway kumeneko ndi imene pano pakadali pano tikupatsirani pa nthawi imene iwowa akamaliza zokambirana zawo kuti akambirana zotani. Pamene tikalowa ku Russia komanso Ukraine tipeza kuti Russia yakana peace deal. Russia yakana kukambirana kuti pakhale ceasefire komanso kuti tikambirane tigwirizana kuti guys chabwino basi zizi zithe za nkhondo chabwino zithe. Russia yakana akuti ifuna ipitilize goal yake cholinga chake chimene chili full scale invasion. Kungupanga invade like kungolandilatu Ukraine yo. Yes, izi zikudza pamene Ukraine ikumana ndi mavuto okhuzana ndi kuphwasulidwa komanso ma air defenses ake amene inapatsidwa phwasulidwaso ma Patriot anali ndi ma 3 Patriot air defenses zitatu zimene zima wakha mabomba komano zonsezo zinthu zaphwasulidwa ndi Russia. Anyway, malaini kama kuti mu KVV wangotsapa pang'ono kuti asilikali ndithu afikemo. Iwowa ndithu analowa kale, anachoka Musume kukalowa dera lina komano Ukraine pamene ikuyankha yanena kuti asilikali athu anachilimika nde awathamangisa asilikali a Russia polanda dera lina. Nde Israeli awasiyabe mdera limene alandalo kale. Israeli iwo ma Russians baja alanda madera then analowa solina. Ndipo analowa linalo kumene kujo kumene anakomanaso ndi asilikali ya Ukraine ndi wathamangitsako. Iwo akutero. Komano Russia kuona kuti iwo dera limenelo alandabeso. Remember Ukraine pompa napa inakhudzidwa inapangidwa accused ndi inapangidwa accused. Kuda accused ndi yani? Accused inapangidwa accused inablemedwa ndi kubisa manambala ama casualties zinthu zimene zaonongeka anthu amene amwalira simaonesa nambala yeniyeni koma imachita ngati mobisa chonchi. Inapangidwa accused pompano pa zimene zozo. Nde china nchonena kuti pompano pa kunali ma demonstrations ku Ukraine amene akupanga akumblema president wa amene ali Zelensky chifukwa cha karangale komanso maiko angapo akwazungu apanga freeze ndalama 1.2 trillion US dollars imene ili aid chithandizo cha kupita ku Ukraine kuti agulire zinthu zida. Ayipanga freeze chifukwa chonena kuti Zelensky anawabana komanso anawafinya akuluakulu awiri a anti-corruption. Akuluakulu awiri a anti-corruption. Yes, example. Martha Jizuma uja. Martha Jizuma kumumanga kuti chifoti akulondoloza nkhani njenjenene zimene zimezi. Nde azungu akumeneko kwanangota akulu eniyo zoneka zoti ndinopusa kwambiri. Nde mbwanji mukuwapasa mpichipichi anthu amene akufuna kuyang'ana za karangala kuti niyo karangala wana kuenda bwanja kuti why you see. Nde mavuto ngati amene onda amene ndithu alipo kumene kuko. Nde plus anyway Germany yangoti to ma air defenses so ina so tikutumiza koma still situation siri bwinobe. Chanish Ukraine inaesera konethu think idzulo dzana inaesera kuponya bomba ku Peter Marisburg
osati Jones limene si Jones imene ya kumene ndi Russia konko kumene koko anaponya amene ndithu kumene sokoli ngati ku airport kuti zinapangisa kuti for 5 hours airport itsekedwe pasakhale soma zonse zoyenda kumene kuko ndi kubabe still pano pakadali pano anthu okwana atatu amwalira including mwana wa 3 years pamene Russia inapanga attack Ukraine. Mabombawo ndithu nde day ndithu Russia ikumenya komanso ikuvulaza kwambiri Ukraine and madala kwambiri kuonongeka. Nde I think panopa ali pa verge, they are on the verge of being invaded. Ali ndithu pena pake pachipoti mababa nde anytime Russia ikangoti basi zikhala zoti akutengerato yose Ukraine then kenako tuone kuti zitsale zotani. That's why akupusha Ukraine kupusha kwambiri kuti akuteni bwa tikukambirana tiye tikukambirana komano sizikuthekabe Russia ikuti yoyo go yawo cholinga chawo ndi full scale invasion kulanda ndithu kuipanga invade Ukraine yonse ijayo basi chifukwa ana amene wawa akuti ajaira kwambiri. Nde izo makamaka ndi zimene ndithu zilipo ku dziko limeneli la Russia komanso Ukraine. Anyway, tipiteni konkuja ku Israel kumene kujako ndi akuluakulu ku Gaza kuja still zafika popya kwambiri, zafika posakhala bwino kwambiri to the point yonena kuti even Obama walembaso pa Facebook pake Obama Barack Obama former president kuti iye akuluakulu nkhani yokhuzana ndi chakudyachi iwo akuletsa kuti pasalowe chakudya chilichonse mu Gazamo. Onse ufuna kuwathandiza anthu aku Gaza kusalowa chakudya chilichonse, right? And zimali zikathika kuti alowa anthu akamalandira chakudya chicha akumapolisa. Kuna bwaja chithandizo china chake chochokera ku should be Kuwait anaponya mu ndege, right? Koma anthu aja sana chipeza chakudya chichacho and panopa kwafika pano zoti sikuli bwino sikuli bwino kumene koko. Nde kwambira tulankhani akupanga report nkhani yomweyo kuti anthu afuna awaphe ndi kwakhazikani njala starvation ndi imene ili ku Gaza. Trump wayankhula kuti apapa zooneka mezi limo Israel ingopanga decision akuti ipange decision iyoyo kuti zinthu zikhala bwanji koma iye wananso kuti komano situation umene koko ndithu sili bwino iye akuonanso nayeso kuti kodi chikuchitika ndiyani. Nde anyway iwo pamene akuyankhula ngati zimezi pamene anthu side inayi akumwalira komano secret pali information inayi agency imene ilipo chaba kuno sanga ulutse komano nkhani imene ndi achisino kuti even Hamas akwena nayo ngasiya kuno kuti Hamas pajenagira anthu aku Israel, right? Hamas inavomereza kwana zoti ifetu titha tipanga deal kuno bwino tikupasana anthu ano koma ma conditions ake ndi awa, right? Asena anthu athu akhale mmene amakhalira m'malo mwawo koma Netanyahu amakana, you understand? Chifukwa Netanyahu amakana deal, peace deal inaliyonse ikhoza ndi Hamas njena amakana. Chifukwa yani amakana chifukwa amazozo nzoti akazangu tiwa chabwiza anthu aja amene awatengaja kena kubasi nkukhala mwanomo nde Israel siza khala ndi like izakhala ngati ma film yatha chifukwa iwo chimene afuna chake tino kuti afuna osewa kuko awaphe kusakhale anthu umene kuko awapheretu achoke kapena achoke. It's either achoke that's why anabwesa ndi plan yonoti atumize maiko alu yena kapena poyayi arumiza maiko ena alu agawaikawa ndi anakana anthu acha ama okay maiko anakana komanso anthu anakana kuti ndi how tichoke dziko lathu. Ndi system ina imene afuna awaphe anthu acha kuwapha ndithu ndi zimene zozo kuti kundokuja atenge kusekucha mmene plan yawo iliti. Ndi Hamas ikapereka anthu acha zikhala ngati ndi system apapa zikhala ngati zikubampana kuti kodi zurani ndebe. Anyway iyoyo ndi nkhani imene kuchitika kumene koko pakati pa maiko amene wawa guys. Yes, I think Iran tinakamba kaleso
komano tingoibwereza somaka pang'ono kuti akuluakulu anthu andithu still akufuna abe ndithu nkhondo iyi izipitilira World War 3 ija ndithu ibwera ndithu pano paso anali ndithu pa nyanja ndithu kumapeto wangati ku Iraniko ndi mahelikoptera abweza kuti akuluakulu bwererani kunoku musafikeko ndebe amene kuti anali America amene wanali America. Guys, nde ma update tizi kupasani bene. Anyway, pang'ono still tulipo. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.